Parmusik nami. Gabe. Naeng ro ma hami tutu manopot haha parhundul nami, raja i Simatupang. Asa baen damang ma gondang borhat-borhat i. Gabe ma tutu jala horas. Di ari na uli, di ari na denggan on, nunga marnatampak hita tutu. Ndang pola be manungkun marga ahu, ala nunga tutu marsitandaan hita. Hamu raja i, Raja Simatupang, na gabe haha parhundul nami. Alani haha parhundul, ro do hami anggi parhundulmu. Tu adopanmuna laho pasahathon silas ni rohanta. Nangkin nga jumolo disombahon dipasahat hami, i ma juhut na marsaudara i, sada tanda ma i tutu na patuduhon sisada anak, sisada boru do hita di angka ulaon na marragam i. Molo be tutu hami di pudi, haha parhundul ma mangihut di jolo. Laos songon i molo hamu di jolo haha parhundul, mangihut ma hami di pudimuna. On pe tutu, gok do hujalo hami, i ma sinamot bolu ni borunta i. Nunga las rohanami, asa tutu molo tung so sadia pe na boi tarpasahat nami, songon las ni rohanta, ai didok natuatua tutu, gabe do pargoli na otik, gabe do na pargoli na godang. Manggomgom ma Amanta na martua Debata, dipasorangkon ma di nasida angka anak dohot boru di ginjang ni ari. Alani, hupasahat hami ma, i ma tutu jambar tintin marangkup. Sinamot na godang i, naung hujalo hami sian raja ni pamoruonta raja i Sitorus. Asa dohonon ma sititik sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe godang ni sinamot na hujalo hami, husambihon hami ma tu hamu haha parhundul, ditambai Tuhanta ma gok ni pasupasu. Gabe ma di hamu haha parhundul nami, tu partingkian on pasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di Amanta na martua Debata, di las ni rohanta di bagasan sadari on. Laos songon i ma pasahaton nami, horas ma tutu di hamu anggi parhundul nami marhite di ulaonta sadari on. I ma di naung hot manjalo pasupasu marhite, i ma bere nami naung gabe helamuna, i ma raja i Sihabungan. Anggi doli, anggi parhundul. Gabe. Las roha nami, nangkin nunga ro hamu tutu pasahathon juhut na marsaudara i songon tutu di sipanganon na dijalo hamuna sian pamoruonta raja i marga Sitorus. Laos di tingki on ro hamu tutu pasahathon tu hami, i ma deba sian sinamot ni borunta i, naung dijalomuna i, dipasahat hamu tu hami, i ma songon haha parhundulmuna. Toho ma hamu tutu anggi parhundul, anak ni raja, na tong marningot hamu di hata ni situatua na mandokkon, hot pe jabu i, hot pe margulanggulang, sadia pe bere i mangalap boru, na hot do i boru ni tulang. Na marhirang tutu hamu ma i anggi parhundul nami, na sisada anak sisada boru hita, i ma marhite ulaonta sadari on, di naung hot mardongan saripeon ni bere nami, naung gabe helamuna tutu di bulan ari on. Asa dohonon nami ma di hita saluhutna, amang haha anggi parhundul. Asa balintang ma gabe tumandangkon sitoloan, arinta ma gabe, ala nunga hot hita nama sipaolooloan. Antong di hamu anggi parhundul nami. Alani di bagasan sadari on, di naung marpadan hita tutu sisada anak, sisada boru ma hita, i ma di borunta on. Antong anggi parhundul, asa tu joloan ni ari on, sisada hita di angka ulaon ni borunta on. Ia hami di jolo hamu ma di pudi, ia hamu di jolo hami ma di pudi, asa sipamulion hita tutu, i ma di angka ulaon ni borunta on di bulan ni ari on. Antong di hamu angka parhundul nami, dohonon nami ma, di naung dipasahat hamu suhut na marsaudara, nang songon i di sinamot ni borunta i dohonon nami ma, Jolo, bagot na marhalto, jolo, bagot na marrobean. Horas ma di na manjalo, tu gandana ma di hamu na mangalean. Songon i ma ho, geser tu ito. Geser tu ito. Songon i ma di ho, do ito. Marhite ulaonta sadari on, hita di ulaonta sadari on, tangiang nami hulahulamuna, asi ma roha ni Tuhan, dipasahat ma las ni roha tu hamu, asa di hita di ulaonta sadari on, martanda ma songon agian, martanda songon dalan, tamba di las ni roha pansamotan, tarlumobi ma na ganjang ni umur, na ipasu ate, dilehon di borok ate. Asa saut ma di hamu songon hata ni natua-tua na mandokkon, adong radungka ma di togu-togu ni lombu, adong raditi ma togu-togu ni horbo, nang so martua ma laengku, ibotongku, patogu tu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma di berengku. Mungkin kalau nanti saya masuk desa, Pak Bintang, nanti boleh nanti bilang sama boru ya. Apa yang dibilang Tuhan, boleh nanti bilang sama boru ya. Jadi songon i ma bere. Dohot di borungku, na parjolo dohonon nami, selamat berbahagia. Na paduahon, tangiang nami tulangmu saluhutna, langgeng rumah tanggana sampe kakek nenek. Lobi sian i tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Dipasahat Tuhan ma tu hamu, i ma tubuan anak tu boru, antong ma hamu di lingkar borumuna. Laos i do hatahonon nami, tangiang nami, asa tubuan anak ma tubuan sitolu di dolok di Purbatua, tubuan anak ma tubuan boru, laos donganmuna ma i saur matua. Untuk boru nami, memang cinta rasa kau inang boru Situmorang. Tapi kalau sama kami, cuma Tuhan sendiri, ketika berada di rumah kami, kami mulai bilang kau adalah boru Situmorang sendiri. Ya, karena kami udah berjanji, udah berbadan, satu anak, satu boru, kami dengan Andi Baru kami Situmorang, ya. Jadi, mauliate ma, mardalan ma di hita ulaonta on, horas ma hita saluhutna. Atik boha adong tamba ni abang, ba, pasahat. Toho ma dulu di hamuna anggi partubuan, partubuan, nunga dijalo hami dison songon sinamot ni borunta i. Uli ma tutu jala las roha nami. Jadi dohonon ma songon hata ni natua-tua, bulung na martampuk, bulung ni simarlasuna. Nunga hujalo hami di simarlasu, padohonon ma hata pasu-pasuna. Jadi mauliate ma di hamu, songon na nidokkon di roha tubu. Nunga gabe sada anak sada boru. Toho ma tutu i. Molo adong ulaonna, hamu di jolo, hamu di pudi. Molo adong ulaon nami, hamu di jolo, hamu di pudi. Jadi mauliate ma di Tuhanta, nunga tanggo be parsaudaraanta di bagasan tingki on tu jolo, tu jolo. Suang songon i nang tu bere nami, boru nami. Biar ini ya, boru ya, biar ini ya. Bahwasanya kamu itu memang boru Situmorang. Begitu tiba datang ke rumah, kamu boru Simatupang, kamu boru kami, ya. Jadi, hot pe jabu i, tongtong do i margulang-gulang. Sian dia pe bere i mangalap boru, tongtong do i boru ni tulang. Jadi, sama tahu di Simatupang. Angka ni ari ara ma, na peak di tonga on. Badanmuna na so ra sira, tondimuna na sigomgom. Songon i do, ulahanku muse tu hamu raja ni amangboru, lae nami, ito nami, apalagi bagas. Tangkas do, nunga jumpang na jinalahan, dapot na tinubuan. Mauliate tadok tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Sudena ulaon di bagasan sadari on, mardalan i nang bongkilan. Sahat ma di solu, eme sitabatua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata na martua, horas tongtong hami parorot. Songon i ma songon hata manambai sian hami. Mauliate, gabe jala horas ma di hita saluhutna. Tangan nami manjalang tanda ni las ni roha nami di hamu damang pande nami. Ro ma hami laho mansalam aha parhundul nami nang rap dohot amangboru nami Raja Sitorus, baen damang ma gondang. Disahaphon ma pasupasu na i tu ianakhonta na gabe las ni roha di parngoluonta siganup ari, dalanta laho mamuji Amanta Debata. Dison pasahaton nami ma ulos pansamot, asa jamot ma hamu laho paingot-ingothon na pinarungion ni Tuhanta tu hamu, asa marhite i dapot silas ni roha di hita. Asa parhitean do ulos on nama pasahathon ulos tu hamu, anggo na mangulosi hamu Amanta Debata do. Adong pasahat hami ma ulos on tu hamu, asa dohonon ma hata ni situatua, pinantikhon hujur ma jolo tapian, manang tu dia hamu mangalangka, tongtong ma dapotan parhitean. Sahat solu ma, sahat tu panambahen. Pasahaton nami ma ulos pansamot on tu hamu, sahat tu gabe ni panggabean, tu parhorasan. Musik. Tubuan langka ma hamu tubuan boru, sai tubuan anak ma hamu tubuan boru. Asa giring-giring ma horja-horja. Adong ma hamu manggiring-giring jala marompa-ompa. Solu sahat tu panampean, pasahaton nami ma ulos tu hamu, sahat saur gading ma hita saluhutna tu panggabean. Ima tutu. Musik. Musik. Ulos hela, ulos hela. Sai hot ma ho di hatuaonmi, tadingkon haposoon, tua mangalaho. Malo-malo ma ho boru, marsiadongan, marsianjuan ma hamu, marsada roha. Burju-burju ho borungku, marsimatua. Asa tanda ma ho inang, boru Sinurat. Tinggal hono ma boru, hami na tua-tua mo, ai nunga ro be rohami, na tinonong ni rohami, borhat ma ho, riu na langkami. Manang di dia marhuta ho muse. Ini na saut hami kan, pakailah ini kalau kau pergi ke pesta. Jangan pergi kau bejalan pakai sarung ini, harus pergi ke pesta, ya. Berdoa dulu, baru carilah kerajaan Allah, baru akan dikasih berkat-berkatnya sama kamu. Biar seperti si Joshua itu, bahwa aku dan seisi rumahku akan tetap beribadah. Itulah ingat terus, ya. Kasihlah ini sama kamu. Ayo, betul. Musik. Binasada ni Tuhan i, tung so boi siramon i, pos ma roham, inang borumi, donganmu gabe saur matua. Jadi kita siap-siap. Siap-siap ma pangarai Ama Jessica Sitorus, boru Nainggolan. Ama Jessica Sitorus, boru Nainggolan. Baen hamu jo, Amang, tu jolo dua. Amang boru. Ai dia amang boru na. Ison jo hamu mambantu hami sahat on. dolok ni tapian. Manang tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Sahat ma solu, sahat ma tu panambean. Pasahatonnami ma ulos on tu hamu, sahat saur gabe ma hita on saluhutna tu panggabean, tu parhorasan. Musik. Jadi boha di hita? Didok roha, ibana hudokkon nangkiningan. Sada ma siampungan ni Toga Sinurat, ketepatan naeng ala bapak ni si Nopa do na gabe mangkasuhuthon di Pulau Batam on, langsung ma tu bapak ni si Nopa, dungkon i annon. Torop ma angka pinompar dapotonmuna di ari marsogot. Sehat ma hamu saluhutna, songon i nang di berenami, hamu na dua. Sai tu ganjangna umurmu, boi hamu paihutihut angka pahompu sian berenami. Jadi nunga songon i pe na boi tardok hami sian Sinurat, ba pinasahat ma tu dongan tubunami Silahisabungan. Di hamuna keluarga ni amangborunami dohot namborunami, tama hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Di naung ditamba dilehon Tuhanta angka pasupasu di hamuna, marhitehite naung ro borunami boru Sinurat na gabe parumaenmuna. Alani dohononnami ma songon didok ni situatua tu hamuna amangborunami dohot namboru. Asa andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma amangborungku dohot namborungku, pairingiring pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. Suang songon i ma di helanami dohot borunami. On ma hami hulahulam, ompung boi do sian ginjang, na gabe mangkalashon hata ni Tuhanta marhite naposona, na pinadomu ni Debata na so jadi sirang so sinirang ni hamatean. Yang berarti suka duka harus sama menanggung. Jangan waktu senang papi, waktu nggak senang nggak tahu ngomong apa. Untuk boru kami, apapun alasanmu, kayak manapun anak kami, itu tetap suamimu ya, Inang ya. Jangan kau cepat-cepat mengadu nanti sama bapak. Pak, Pak, menantumu gini, tidak boleh. Apapun kekurangan suamimu harus kau bungkus dalam hatimu, Inang ya, biar jadi keluarga yang bahagia. Sidohononnami tu ho bere, hela dohot ho borunami. Asa didokkon natuatua, pinantikhon hujur ma inna tu jolo ni tapian. Tu dia pe helanami mangalangka dohot borunami, tusi ma dapotan parsaulian. Asa sahat solu sahat tu bontean, sahat tu Tigaras, toho di rondang ni bulan. Nunga be sahat dijalo helangku dohot borungku pasupasu bagas parsaripeon sian jolo ni Tuhanta marhite naposona, sai sahat ma hamu tu panggabean sahat tu parhorasan. Dison pasahatonnami ma parbue ni holongnami sian Silahisabungan na naung di Tanjung, di Batu Aji, Kota Batam. I ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa sai songon ganjang ni ulos on ma ganjang ni umurmuna. I ma hata sian hami hulahula Silahisabungan Sinurat na adong di Kota Batam on. Alani parmusiknami, na naeng pasahatonnami ma parbue ni holongnami tu helanami dohot borunami. I ma angka ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. O burung ma inna, ndang hot tusi on. Baen hamu ma parmusik on, malo hamu isi. I do, i ma, anggo pe da. Mantap. Goyang. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena ku dibawanya ke sana. ini, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu katakan padanya, aku rindu. Oh burung, cepat besar. Katakan padanya, aku rindu. Sapele, sapele, siriaria, manangka jarum bosi dohot tu bariba. Tu kojong, ama ni malotong, na bibi na malamus, tampuk gaol na tata. Anggingku meselese, ibotongku martata. Talua marjuji sayang ete, ise pataluhon si ganjang mise. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh pidong, carbut toma. Katakan padanya, aku rindu. Iya, burung cepat besar. Habis besar, pargutlah. Iya. Sebelum aku tahu akan artinya cinta, terlenaku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh pidong, cepat besar. Katakan padanya, aku rindu. Sapele, sapele, siriaria, manangka jarum bosi dohot tu bariba. Tu kojong, ama ni malotong, na bibi na malamus, tampuk gaol na tata. Anggingku meselese, ibotongku martata. Talua marjuji sayang ete, ise pataluhon si ganjang mise. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh burung, parguk toma. Katakan padanya, aku rindu. Laos mangihut ma STM Dos Roha. Dongan sahuta nami STM Dos Roha. Marmunting inggir-inggir, marparbue tanda-tanda. Alusi ma ito suruan ni halak amanta. Molo na olo asa dilehon tanda mata. Ringgit 12 dohot tintin na marmata. Jago daina, sai jago daina, sai jago daina, sai jago ale ina. Jago daina, sai jago daina, sai jago daina, sai jago ale ina. Amang sidolion talehon nami na tanda. Tu ise lehononna na tung rupana so ditanda. Amang raja doli jolo sinungkun ma jo marga. Asa tangkas binoto manang boha partuturonta. Jago daina, sai jago daina, sai jago daina, sai jago ale ina. Jago daina, sai jago daina, sai jago daina, sai jago ale ina. Holan boti. I do. Parroha hamu so. Parroha hamu so, parroha hamu so. sinungkun marga asa binoto partuturan. Hujalang ma ito ahu marga Sitorus. Ahu ma na manungkun boru, aha do dainang? Dago dainang, sai dago dainang, sai dago dainang, sai dago ale inang. Dago dainang, sai dago dainang, sai dago dainang, sai dago ale inang. Marparbue sada tana sai marmunti inggir-inggir. Ahu boru Sinurat sian Pulo Samosir. Tardok ma da ito disi do tano hatuangku. Paboa marga hia amang sidohononku. Dago dainang, sai dago dainang, sai dago dainang, sai dago ale inang. Dago dainang, sai dago dainang, sai dago dainang, sai dago ale inang. Holan ma otik. Tangan do botoon, ujungna i do jari-jari. O boru Siniwar, hona mardaon bari. Adong do ulaonku, hipas do ahu mansari. Ahu marsupir motor margaji siganup ari. Dago dainang, sai dago dainang, sai dago dainang, sai dago ale inang. Dago dainang, sai dago dainang, sai dago dainang, sai dago ale inang. Sian Sipintu-pintu dalan tu Siborongborong, unang dirimpu hona ahu mangkasupir motor. So mian i di jabu-jabu tani na holong, torus marpinda i mata pe i so ra targodok. Dago dainang, sai dago dainang, sai dago dainang, sai dago ale inang. Dago dainang, sai dago dainang, sai dago dainang, sai dago ale inang. Si Doli pargitar. Ala, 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 yo. Dipo do hau tubu di dobokan, tangkas ma i do sian na daoan, holan mamereng halak na malo, tartarik do rohangku dompak ho. Dipo do hau tubu di dobokan, tangkas ma i do sian na daoan, holan mamereng halak na malo, tartarik do rohangku dompak ho. Husungkun i do baritamu, ninna halak do di na dao, bagot si Doli tinggal ma au. Husungkun i do baritamu, ninna halak do di na dao, bagot si Doli tinggal ma au. Jongjong si Doli pargitar na malo, tartarik do rohangku dompak ho. Ndang be huetong ulaonki arga, ai ho ma sipanggoda rohangki. Jongjong si Doli pargitar na malo, tartarik do rohangku dompak ho. Ndang be huetong ulaonki arga, ai ho ma sipanggoda rohangki. Nunga husa be undala, satongkin pe boto huida, sonang molo sai rap do hita. Nunga husa be huhilala, satongkin pe boto huida, sonang molo sai rap do hita. O bungki huparitikhon ma, asa haru diida ho au tama. Rohangku pe satonga tiang ma, japang-japang mengkel martata. Horas, horas, horas. Horas. Tulangmuna Sitorus dohot bona tulangmuna Sitorus. Patuduhon las ni rohanami di gokhonmuna amangboru. I ma di parsohot di pahompunami apala di partingkian on. Las rohanami amangboru di gokhon dohot joujoumuna i. Jala di partingkian on pe huboan hami do ulos na ganjang sitorop rambu. Asa anggiat ma tong Siganjang umur keluarga ni pahompunami jala sitorop pinompar nasida tumpahon ni Amanta na martua Debata tu joloan ni ari. Di hamuna amangborunami, anggiat ma tutu tongtong dilehon Tuhanta di hamu hasadaon di na laho patureturehon pahompunami on. Jadi buat pahompu kami ya, pengantin. Dengarkan dulu sedikit, pahompu kami. Ini ompung, walaupun belum tua sekali ya kan, ompung ini. Ini ompungmu Sitorus dari Porsea, dari Lumban Lobu, biar tahu ya. Sini kami ompungmu turut mengucapkan selamat berbahagia buat pahompu kami ya. Jadi sidohononnami tu hamu, anggiat ma diramoti Tuhanta keluargamuna, didongani jala dipatulus angka na pinasangkapan ni rohamuna di tongatonga ni keluargamuna ate. Jadi huboan hami dison ulos na ganjang, asa siganjang umur ma hamu di tongatonga ni rumah tangga, sitorop pinompar tu joloan ni ari on. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua: Asa nihallo inna palangka tu Lumban Siborotan, manang tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma dapotan pansamotan. Asa bintang na rumiris tubu ombun na sumorop, anak pe antong di hamu ris, boru pe tung torop. Asa sahatsahat ni solu ma na sahat tu bontean. Hupasahat hami ma ulosnami on tu hamuna pahompunami. Sai sahat ma hamu antong tu panggabean, sahat tu parhorasan. Songon i ma sahat ni hatanami tu pahompunami, amangboru. Pasahat hami ma tu hula-hula. Gabe jala horas, tulang. Jadi mauliate ma tutu di harajaon ni Debata. Mauliate ma di hita saluhutna. Gokhon sipaimaon, joujou dohot sialusan. Nunga ro hami manggohi gokhon dohot joujoumuna di las ni rohanta di ombas on, di partingkian di ari taon parasirohaon on. Dison ro do hami Raja Hasibuan, boru, bere, ibebere na adong di Kotamadya Batam on. Tarlumobi ma na adong di luat portibi on, ro do mangkalashon gokhon joujoumuna. Dibahen i, asa sai Tuhanta i ma na manggomgom hita jala na patuduhon arinta. Jadi di hamuna kedua belah pihak pengantin, si namanya si Teresia sama si siapa namanya laki-laki? Gibson. Gibson, Gibson. Jadi si Gibson sama Teresia, di dalam kehidupan ini adalah suatu tantangan. Apalagi kalian yang baru membuat rumah tangga baru. Jadi, sungguh banyak nanti tantangan yang kalian hadapi. Di dalam tantangan itu, jangan kalian langsung berantem. Tapi ingatlah Tuhan, dahulukan Tuhan, dahulukan Tuhan untuk membimbing kalian. Jangan kasih tahu sama siapa-siapa. Jangan kasih tahu sama ibu sama bapak, jangan kasih tahu sama tetangga, tapi kasih tahulah sama Tuhan. Itulah pengharapan kita yang terlebih dahulu. Jadi, kalau Pamres mengatakan, Pamres, jangan taburi saya dengan emas permata, tapi kasihilah aku dengan seikhlasmu. Kan gitu toh? Jadi, itulah dalam kehidupan ini. Alai songon na didokkon ni hatuatuamu dohononku, ndang boi bahasa Indonesiahon on, suka. Di ginjang ma arirang, di toru ma panggomgoman. Badanmuna ma na so ra sirang, tondimuna ma hot marsigomgoman. Nanti tanya sama bapak apa artinya ya. Tangki ma jala ualang, galinggang jala garege. Sai tubu ma di hamu anak partahi jala ulubalang, nang dohot boru na mora parmas jala pareme. Emma tutu. Eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Tu dia pe tong hamu mangalangka, hamuna kedua belah pihak, tusi ma Tuhanta i ma na parorot. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu India. Sahat ma hamu leleng mangolu didongani Tondi Porbadia. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami Raja Hasibuan, boti ma. Oh, di parmusik nami. Gabe, amang. Ro do hami sian Porsea. Jadi santabi jo, hulahula na burju. Andorang so pangido hamuna tortormuna, lean hamu jo partingki di hami satongkin. Gabe. Di hamuna hulahula nami Raja i Hasibuan, tulang nami Raja i Sitorus, dohot bona tulang nami, dohot hulahula naposo nami, hulahula nami Dolok Saribu. Didok na tuatua, ndang sundat pudung anggo so jadi palia, ndang sundat uhum molo tung pambahenan na so sadia. Raja nami, raja bolon. Dung sidung dipasahat hamu parbue ni holongmuna marhitehite angka ulos na ganjang i. Molo tung pe ndang tarbahen hami tangan ni hulahula i marbungabunga, molo tung pe holan na tangan na sorduk, mantumpak ma tondimuna i, molo tung pe manarita badanmuna, sai unang ma manarita tondimuna. Songon i ma na boi tarpasahat hami, jalo ma gondangmuna raja nami. Gabe ma. Jadi ma di hamu parmusik nami. Dao do hami sian Porsea, menyeberangi lautan do hami. Asa baen hamu ma jo musik na ribur-ribur i, asa hatop. Mauliate. Gabe ma. Jadi ma di hamu parmusik nami. Dao do hami sian Porsea, menyeberangi lautan do hami. Asa baen hamu ma jo musik na ribur-ribur i, asa hatop. Mauliate. Asong siala ulu i do parbue ni palas, di toru so tardungdung, di bona i siala malas. Ate, ate na gunduran di jambe, marhasonangan huta, na marsomangan, asal ma tulus tangan. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang, beng, beng. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang, beng, beng. Bulung ni sarita, labe-labe ia ujo, ito si poriba, lamarengke ia ujo. Hotang tu logo sinenjang do i, baenon harpe dongan, tapogosi denggan do i donganku gabe. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang, beng, beng. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang, beng, beng. Holan boti. Rindu. Dihutur dakka-dakka, angka dengke-dengke, mulak-mulak di tangga, do anak ni na so marhebe. Sidakka ni dumba, pangantos ma di sampe-sampe, sidongan magodang, patarsahon ma di ate-ate. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang, beng, beng. Balik serser ma salendang, balik serser ma salendang, beng, beng. Huhophop do ho na selao. Huhophop do ho na selao, laho patuduhon holong ni rohangki. Manang tu dia pe ho laho, ingkon do luluanku. Mago pe ahu, mate pe ahu, huhophop ho. Janjinta na dua ito, tung na so jadi hoseonmu be i. Manang tu dia pe ho laho, ingkon Dapot do luluanku. Mago pe au, mate pe au, humongkop ho. Manang tu dia pe ho laho, nunga so jadi lupahu. Ai so adong be tudos ni sidoli di rohangki. Mate pe au da ito, tung marsapata tu ho nama i. Manang tu dia pe ho laho, ingkon do luluanku. Mago pe au, mate pe au, humongkop ho. Hola poti. Mauliate. Janjinta na dua ito, tung na so jadi hoseonmu be i. Manang tu dia pe ho laho, ingkon do luluanku. Mago pe au, mate pe au, humongkop ho. Horas, horas. Mardeka. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Nunga ro be hami mangadopi pesta pamasumasuon pardongan saripeonmuna, berenami di partingkian on. Bege hamu jo hata ni tulangta di hita hasuhuton. Ndang hoit tu ahu on hata on, tu hita sude ma on. Torus tulang ma. Di siala ni las rohanami, di las ni rohamuna i. Ro hami tulangmuna, i ma tulang na marhahamaranggi, hulahula na marhahamaranggi. Nainggolan, Samosir dohot Marpaung. Alai na mangkatai on hulahula sian Samosir ma, nga iserahon nangkin tu hami. Jadi di hamuna berenami, laenami, ba adong do hata ni natuatua na mandokkon tu hamuna, andor haduka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu laenami, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Di hamuna berenami. Rumah tangga itu, kalau kita percaya, ya, kita kasihlah, kita berikanlah kepada Tuhan. Pasahat ma rumah tanggami tu Tuhan Amanta Debata na martua i. Asa anggiat tarpasupasu hamuna. Jala dilehon di hamuna angka pangidionmuna tu joloan ni ari on. Jadi dohononnami ma songon hata ni natuatua, binuat hau toras, baen sopo di robean. Burju ma hamu marnatoras, asa dapot hamu antong pasupasu sian Tuhan. Emma tutu. Tubuan laklak, tubuan singkoru ma di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma antong donganmuna saur matua. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean. Naeng pasahatonnami ma, i ma bunga ni holongnami tu hamuna. Sai sahat ma hita on tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Tambai dongan ma, boti ma. Kami memberikan kata-kata nasihat buat pengantin bahwa pada hari ini sudah diberkati, jadi untuk ke depannya kami mengharapkan agar diberkati Tuhan dan semua apa yang dicita-citakan, diinginkan akan diberkati Tuhan. Nasihat kami agar sungguh-sungguh di dalam Tuhan, agar Tuhan memberkati. Itu aja. Hami punguanta, Punguan Toga Raja Sirait se-Kota Batam, songon na mamboan parbue ni holongnami, i ma marhitehon ulos na adong na pinatupa ni bebehanta Toga Raja Sirait se-Batam. Jadi di amangborunami, namborunami, sai anggiat ma tutu lam tu hipasna nga manjalo pamasumasu parbogason, i ma pahompunami, songon i hamu nangkin nga tung dipasahat hulahulamuna tu hamu, i ma songon ulos. pansamot i. Sai anggiat ma tutu marhitehon i lamu tu rimuna hamu saur matua di iring-iring Tuhan. Songon i di pengantin, ro do hami ompungmuna se-Pulau Batam, dung pe na so boi ro ketua umum songon na pasahathon, ala na adong ulaon nangkin marpiga-piga di tempat ulaon ni Sirait. Jadi songon utusan ma sian sektor na baen laho pasahathon ulos tu pahompu nami. Sai anggiat ma tu ulos na hapal, ulos sitolop rambu, ulos na ganjang, sai ganjang ma umurmu ompung, pahompu nami. Jadi songon i torop ma pinomparmu marhite-hitehon ulos on annon. Tuhan do anggo na pasaluphon, hami holan na manguloshon do tu pahompu nami, asa anggiat marhite tangiang nami ditangihon Tuhan songon dia angka sangkap ni rohamuna. Jadi i ma hupasahat, hupasahat ma songon sian tulang na adong di Batam on. Jadi mauliate ma tutu di hita saluhutna. Tarlumobi ma di amanta Pardenggan Basa i, di siala naung rap marlas ni roha hita, hasuhuton parboru dohot hasuhuton paranak, hulahula sian ginjang sahat tu toru, hulahula sian toru sahat tu ginjang. Jadi nangkin nunga tangkas diboto hamu haroro nami. Na sogot marhite-hite sektor. Jadi saonari apala tangkas sian dipaboa hami haroro nami. Marhite-hite tulang mangihut, suang songon i tulang tangkas na ro sian bona pasogit. Apala dao do ro ampara sidoli on, paribar laut sian Dubai do ro on. Suang songon i sian pengurus se-Kota Madya Batam Pusat. Jadi ala nangkin so sahat tingki ni halak i, pasahat si do ulosna. Jadi i do haroronta na pala sitangkas di apala tingki on. Jadi las ni roha nami tutu ala ro gokhon bodo-jojomuna tu hami, rap marlas ni roha hita di siala naung manjalo pasu-pasu parbogason anak dohot boru ni huria i marhite-hite naposona sian joro ni amanta Pardenggan Basa i. Jadi sai anggiat ma tutu marhite-hite panjalo pasu-pasu parbogason pahompu nami, ya, kedua mempelai, kami mengucapkan selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru. Apa pun persoalan kalian, ya, apa yang kalian idam-idamkan, apa yang kalian rencanakan, selalu dibawakan dalam doa, ya. Kalau ada pun persoalan di sana, di sini, sedikit-sedikit, ya, jangan langsung dibawa dalam hati. Alangkah bagusnya dirembukkan sedikit, karena kalian berdua tidak sempurna, ya. Jadi sekarang udah saling menyempurnakan satu sama lain. Nga iboan hamu, ijalo hamu nangkin hata na uli na denggan sian joro ni amanta Pardenggan Basa i. Jadi itulah yang menjadi patokan, ya, atau dasar hidup kalian untuk menempuh hidup baru. Jadi suang songon i ma tutu tu amangboru nami, namboru nami. Las ni roha nami tutu, dibereng hami uli denggan sude ulaonta di apala di tingki on. Songon na nidok ni natuatua inna, tonggi inna sibaon, tabo inna porapora. Dakdanak tong na marungur sude marlas ni roha. Jadi ison adong iboan hami songon parbue ni holong nami, i ma ulos na tanggo sitorop rambu. Sai anggiat ma tutu manguloshon daging dohot tondimuna, las ma rohamuna manjalo on, suang songon dia pe dengganna. Ba sai anggiat ma tutu marhite-hite on parhiteanmon. Isabaphon amanta Pardenggan Basa i ma angka na uli na denggan olat ni on tu joloan on, jala angka silas ni roha ma dapothononta suang songon i sibegeon nami sian horong ni tulang mangihut. Jadi songon umpama i ma na dohonon, andor halumpang ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Sai saur matua ma hamu paihut-ihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Poltak inna bulan tula mangihut bintang sidongdong. Amanta Debata ma na martua, saluhutna ma hita digonggom. Emma tutu. Au galak-galak ma inna panjangkitan ni si Sakeus, manang tu dia pahompu nami mangalangka hamu na dua, sai tusi ma diramoti Jesus. Emma tutu. Sahat ni solu ma inna sahat tu bontean ni Tigaras, nunga sahat tutu manjalo pasu-pasu parbogason pahompu nami sian bagas ni joro ni amanta Pardenggan Basa i. Sai sahat ma luhutna hita on tu panggabean jala horas-horas. Emma tutu. Jadi asa ipasahat hami. Hatangkon rupani raja nami, Raja Sitorus, tu hasuhuton bolon ma on. Gabe, gabe. Jadi mauliate ma tutu di amanta Pardenggan Basa i, di na marlas ni roha hita di ari sadari on. Tarlumobi ma di anak dohot boru ni huria i, naung manjalo pasupasu parbagason, jala marjanji hamu sonang dohot susa di na mamungka parrumatanggaon na imbaru hamuna di apala sadari on. Ingot hamu ma tutu janjimuna i, naung marjanji hamuna di adopan ni Debata. Dohonon ma songon na nidok ni natuatua: Janji urat ni eme, tulak-tulak ni simarlasuna. Padanmuna ma antong na so mamose, uhum ma antong na so ra muba. Molo diingot hamu janjimuna i tutu, jala martangiang hamu, dapotan ma hamu angka pasupasu, angka na pinangidoonmuna i, angka pasupasu na marragaman i. Tarlumobi ma pasupasu di hajolmaon. Dohononku ma tutu, asa tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma antong hamu tubuan boru, donganmuna ma antong saur matua. Jala dison huboan hami dison ulos sian bona tulangmuna, ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Dalannami do maminta tu Amanta Debata, asa anggiat tutu disahaphon tu hamuna pasupasu marhite angka tangiangta i. Asa dohononku ma tutu, sahat-sahat ni solu, sahat ma antong tu bontean. Sahat ma antong hamu leleng mangolu di na mamungka parrumatanggaon i. Sahat ma antong tu panggabean. Sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami sian bona tulang. Hatangki hata tambahan. Las simpuli hamu, las pangido hamu mandok gondangta. Boti ma. Lae, dison ro do hami sian pinompar ni namborunami, i ma tulangmuna. Memang hubereng hamu lungun rohangku. Sihol rohangku memang, lae. Ndang tarhatahon ahu memang. Tua do tulangmuna saluhutna, huboto do holongmuna i. Alai i ma tutu. Memang tu lae siangkangan on dope laengku, hita marsibotoan adong di Batam on. Alai hugoari ma hamu laengku, laengku si Rudi, lae si Tober dohot si Charles, nang songon i ibotongku si Heru. Mauliate ma di Tuhan, di apala partingkian on. Sehat-sehat hita di bagasan tingki on, boi hita pajumpang. Naung 5 taon hita ndang marsisoring-soring ate laengku ate. Jadi dison laengku ro do hami sian gelleng ni tulangmuna. I ma di ontanganmuna di ari las ni roha di apala tingki on. I ma naung manjalo pasu-pasu parrumatanggaon, i ma berenami, pahompu ni natuatuanami di apala tingki on. Las situtu rohanami. Laengku, di hamu ibotongku, ganjang ma umurmuna laengku, nang songon i ibotongku. Boi hita muse kan pajumpang tu joloan ni ari di bagasan las ni roha. Molo tung pe holan ahu dison laengku, las ma rohamuna di haroronami. Tangiangkon hamu ma laengku, adong dope omak tua di huta na di bagasan parsahiton. Sai anggiat ma tu sehatna omak tuanami, i ma nantulangmuna. Boi muse hita pajumpang di bona pasogit di bagasan las ni roha. Jadi buat bere kami, inilah bere kami tulangmu, ompungmu, tulang dari bapak, dari bona pasogit. Di sini kami datang dengan sukacita menghadiri acara pemberkatan pernikahan kalian. Semoga ke depannya menjadi rumah tangga yang bahagia, rumah tangga yang dalam sukacita. Permintaan tulang, satu hatilah, satu tujuan di dalam Tuhan, supaya menjadi rumah tangga yang anugerah di kemudian hari. Doa kami dari tulangmu, secepatnya lah kalian bere punya momongan. Dan di dalam itu sukacitalah dibagi orang tua kalian. Songon na didok natuatua ma dohononnami, giring-giring ma tu gosta-gosta tu boras ni singkoru, sai tibu ma hamu mangiring-iring dohot mangompa-ompa anak sahat tu dohot mangompa boru. Boti ma. Ndang godang sidohononku buat di ho pahompunami, pahompu borunami. Ya, buat cucu perempuan kami. Di bere, kau lihatnya tadi kan, Ompung, panjangnya barisan dari gereja. Ya, 3 kilometer itu kurasa. Panjangnya tadi yang mengasihi kalian, yang mala horong ni roha do tahe bahasa Indonesiana. Na mangkaholongi, ya, yang mengasihi kalian Dari marga Sitorus, mertuamu ini, 7 kilometer panjangnya. Bukan karena hebat daripada mertuamu ini, ya. Bukan karena jagonya, bukan karena perbuatannya, tidak. Tapi karena orang mertuamu ini seorang tokoh sekitaran Batu Aji dan Sagulung, segitu panjangnya yang datang pada saat acara hari ini. Itu yang mau kusampaikan untuk pahompu nami boru, untuk cucu kami perempuan. Di ho pahompu nami baoa, tugas tanggung jawabmu cukup besar, ya. Tugas tanggung jawabmu cukup besar. Bapak seorang tokoh di Kecamatan Batu Aji dan Sagulung. Minimal 75% harus kau adopsi itu. Ya, harus kau adopsi itu. Tugas tanggung jawabmu memberikan dan mengimplementasikan adat Batak itu untuk pahompu kami. Ya. Bukan karena kehebatan bapakmu, bukan karena kehebatan mamakmu, tapi karena bapakmu sudah berkontribusi besar buat adat Batak di Kota Batam ini. Maka beliau ini dianggap sebagai tokoh di Batu Aji dan Sagulung. Makanya begitu panjang yang memberikan perhatian buat acara ini, tugas tanggung jawabmu itu. Ala huboto hami do pahompu nami on, boru Cina. Tugasmu ma i da, Ompung da. Asa sahat ma inna solu, sahat ma inna tu bontean, toho di rondang ni bulan. Ro ma hami uduran ni tulang, bona tulang, songon i tulang mangihut dohot tung songon on pe sibahenon nami. Tuhanta pardenggan basa ma tutu na mangaramoti hita saluhutna. Amang pande nami, pangidoan nami, jumolo ma baen gondang Sonak Malela i, baru pe uduti gondang na mangihut. Olo niida ma i torop nai, Sonak Malela i. Ale amang, ai tung sude do di desa na ualu di ingan ni tahe. Ai na martua ma i da ompu i, Ompu Parsadaan i, Sonak Malela i. Di sude sibagot ni pohan i siampudan na tahe. Raja mangusung ma i anakna i, anak sian i, ale amang. Raja marpaung ma i sipaidua pinomparna tahe. Na 70 ma i na paitolu dirajahon ma muse raja pardede i. Tung torop do tahe pomparan ni Sonak Malela i. Raja manganju do Simangunsong i, laho manganju sude angkina i. Raja marpaung torop pinomparni, holan parbangkang na timbo-timbo i. Na 70 do pardede i, holan na mora torop pinomparni. Tongke tu tongke sude pinomparni, na adong goar i holan podi. Adong ma sada tona ni ompu i di Sonak Malela i, ale amang. Inang Abaling na di Balige i, bona Bintatar i. Tanda-tanda ma i molo marugas di ulaonna i manang marpesta i. Tanda gabe ma i da tanda horas tu pinomparna i. Adong ma sada amang na istimewa di Sonak Malela i, ale amang. Di boru muli manang anak mangoli di pestana tahe. Di sada lulu do anak dohot boru, boruna pe ndang boi marsitindian i. Tona ni ompu i padan i sai gondang tahe. Ndang pe marboru Sonak Malela i, holan na burju do tu boruna i. Ndang songon i do muse boruna i, holan na basa marhula-hula i. i, raja i, ompu i, songon Malela i. Dalihan na tolu. Toga ni Batak di paradaton, nang songon i nang di parsaoran, pardame-dame di ganup inganan, sude marpartuturan. Pari ompunta sijolo-jolo tubu, ingkon ingoton di angka na parpudi, ingot ma i dalihan na tolu, di ngolumi siganup ari. Somba, somba, marhula-hula, marhula-hula, manat, manat, mardongan tubu, mardongan tubu. Eleng hita marboru, ingkon, ingkon, marsipasangapan, marsipasangapan, marsiurupan di angka na umuran, marsitungkol-tungkolan di angka hasadaon, jala mardame-dame di parsaoran. Na pinantikhon hujur tu topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, hemin sitamba tua, parlinggoman ni siborok, Debata do na martua, parsita di parorot. Holan boti. Gogo ni Batak di paradaton, nang songon i nang di parsaoran, mardame-dame di ganup inganan, sude marpartuturan. Holan di ompunta sijolo-jolo tubu, ingkon ingoton di angka na parpudi, ingot ma i dalihan na tolu, di ngolumi siganup ari. Somba, somba, marhula-hula, marhula-hula, manat, manat, mardongan tubu, mardongan tubu. Eleng hita marboru, ingkon, ingkon, marsipasangapan, marsipasangapan, marsiurupan di angka na umuran, marsitungkol-tungkolan di angka hasadaon, jala mardame-dame di parsaoran. Na pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, hemin sitamba tua, parlinggoman ni siborok, Debata do na martua, parsita di parorot. Na pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, hemin sitamba tua, parlinggoman ni siborok, Debata do na martua, parsita di parorot. Sahat tu bok ni ari on. Dison di hamu amangborunami, ro do hami hulahulamu, Sinurat Silahi Sabungan, pasahathon ulos na hapal, ulos na ganjang. Parhitean ma on tutu tangiangnami tu Amanta na martua Debata, asa martinangi ma Tuhanta, dipasorakhon ma di hamu angka gogo dohot hahipason dohot las ni roha. Asa tutu toho songon nidok ni hata ni natuatua: Tigor hau tanggurung ninna, burju ni paboaboan. Asa tutung nunga uli hamu di angka na marhahamaranggi mangulahon saluhut ulaon sahat tu bok ni ari on, martinangi ma Amanta na martua Debata, dipasorangku ma di hamu angka gok ni silas ni roha. Asa sahat ma solu sahat tu bontean, hupasahat hami ma ulos sitorop rambu on, ulos na ganjang on, tangiangnami parhitean tu Amanta na martua Debata. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Musik. Musik. Lanjut. Tinangi ma tutu Amanta na martua Debata, dipasorangkon ma di hamu saluhutna raja ni amangborunami angka gogo nang silas ni roha. Ulos na ganjang, ulos na hapal, parhitean ma on tutu tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Martinangi ma ibana, asi ma rohana, gabe ma di hamu gok ni angka silas ni roha. Asa balintang ma pagabe tumondalhon sitadoan. Nunga huida hami hamu angka amangborunami, namborunami marsipaolooloan. Dapot ma di hamu angka silas ni roha, tangkas di angka gogo marsipaolooloan. Asa sahat ma solu sahat tu bontean. Asa tu pasahat hami ma ulos sitorop rambu on. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Musik. Unang so inganan, unang jo hundul. Sahat tu bot ni ari on, dipasupasu Tuhanta hita gogo nang las ni roha. Alani amangboru, ro do hami pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Parhitean tangiangnami ma tutu tu Amanta na martua Debata, anggiat martinangi ma ibana, dipasorangkon ma di hamu gogo nang angka las ni roha. Molo tung songon on pe ulos na boi tapasahat hami tu hamu raja ni amangborunami, namborunami saluhutna, tung marlas ma daging nang tondimuna. Asa balintang ma pagabe tutu tumondalhon sitadoan. Arimu ma gabe na marhahamaranggi, tangkas huida hami hamu marsipaolooloan. Sahat ma solu sahat tu taon Silalahi. Ro hami hulahulamuna marga Silalahi pasahathon ulos sitorop rambu, ulos na ganjang on, pangidoan parhitean tu Amanta na martua Debata. Digomgom ma tondimuna, gok marlas ni roha, dapot di angka pasupasu. Musik, pasahat hamu. Unang antor hundul. Amangboru, namborungku na burju, ndang tarbaen hami di angka gogo, alai lumobi ma tangiangnami mangido tu Amanta na martua Debata, dipasauthon ma di hamu angka gogo nang las ni roha, songon i nang angka ganjang ni umur. Alani ro do hami pasahathon ulos na ganjang, ulos na hapal, parhitean ma tutu pangidoannami tu Amanta na martua Debata, asi ma rohana, dipasorangkon ma di hamu angka gogo nang angka las ni roha. Asa dohonon ma songon ni hata ni na matua, mange-mange ni piring ma ampe di pinggan pasu. Amanta na martua Debata mangiring-iring hamu jala manambai di angka gok ni pasupasu. Ima tutu. Musik. Ima pamoruon ni amangborunami Raja Sitorus, didok na tua-tua, tigor hautan gurung ninna, burju ni paboa-boan. Dapotonmuna do di angka halojaonmuna i tutu na paune-une ulaon ni hula-hulamuna i Raja Sitorus. Asa hariara ma dangkana, hariara nang rantingna. Gabean luhut mamora ma hula-hulana, songon i ma nang angka boruna. Alani tutu sahat ma solu sahat tu bontean. Pasahatonnami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu on, parhitean tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Musik. Musik. Manogot ni ari hita di bagasan ulaonta sadari on. Ndang marnaloja huida hamu angka amangborunami. Alani tutu toho ma i molo hita na patupahon na mangaringkoti saluhut angka ulaon na uli na denggan na marragam i. Tung mansai marpos ni roha do hita di angka ulaon na uli na tapatupa di tongatonga ni parsaoranta, lumobi ma di tongatonga ni punguan i. Lumobi ma hamu amangborungku na pahebahebahon saluhutna ulaon na marragam i di tongatonga ni punguanta Raja Sitorus. Hupaidaida hami do tutu di angka gogo nang paneroion, lumobi ma angka tangiang sian hamu, boha asa martupa saluhutna angka ulaonulaon na uli na denggan i. Lumobi ma di ulaonta sadari on, marlas ni roha hita tutu. Jumpang na di jalahan ninna dapot na di luluan. Taruli hita di angka pasupasu, ndang sahat tu bot ni ari. Alani mauliate ma di Tuhanta, amangborungku, namborungku. Unang marnaloja tutu hamu mangulahon pahebahebahon angka ulaon na uli i. I do panidot natuatua i tutu, tigor hutang gurung i, burju ni paboaboan. Marlaba do angka na uli na denggan nipatupa di tongatonga ni uluan ni punguanta i. Alai sian Tuhanta do na gabe panjaloan pasupasu. Alani pos ma rohanami amangboru, gok nai naeng ulaonta di ginjang ni ari. Pos ma rohanami, margogo ma amangborungku, namborungku mangulahon i saluhutna marhaposan tu Amanta na martua Debata. Asa pos ma rohanami, songon nidok ni hata ni na matua, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimu ma gabe tutu na marhahamaranggi, patupahon angka na uli na denggan di tongatonga ni parsaoran ni Raja Sitorus. Tuhanta i ma manggohi di angka pasupasu. Asa sahat ma tu solu, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras, sahat ma panggabean, sahat panghorasan. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, sahat ma hita on luhutan dapotan pasupasu nang di angka panggabean. Alani amangboru, ulos on tutu parhitean do on. Molo pe tung songon on ulina, parhitean ma on tangiangnami tu Amanta na martua Debata, asa dipasorangkon ma di hamu gogo dohot angka las ni roha, lumobi ma angka hikmat dohot angka pamingkirion maradophon saluhut ulaon na marragam i. Alani pos ma rohanami, las ma rohamu, las ma dagingmu, lumobi ma las ma roha ni tondimuna manjalo ulos sihapal, ulos sitorop rambu on. Asa tutu dohononnami songon nidok ni na tuatua. Asa huhus ma sirugirugi, angur ma i dohot singgolom. Amanta Debata na martua, na mamasumasu mangiringiring hamu, sahat ma hita on taruli di angka gogo nang angka las ni roha. Sahat ma solu, sahat tu bontean. Hupasahat hami ma ulos sitorop rambu on, ulos na ganjang on, ulos na hapal on. Parhitean tangiangnami tu Amanta na martua. Sahat ma hita on tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Alani parmusiknami, bagak baen hamu. On angka uluan ni punguan do. Baen hamu ma pandenami gondang na hombar tusi. Ro hami tulangmuna, apala tulang ni pangoli dison. Na ro hami sian Tanjung Pinang dohot na adong di Pulau Batam. Jadi, dohot angka rombongan punguan Toga Simatupang na adong di Pulau Batam, Batu Aji, khususna Batu Aji. Jadi parjolo dohononku tu di hamu, laengku dohot itongku. Mauliate ma di Tuhan, ala denggan do sude ulaonta sadari on. Sai ganjang ma umurmuna lae, dohot hamu ito. Sai saur matua ma hamu haduan mananggunanggu angka pahompu sude. Da, itongku da, bege ito. Olo. Jadi asa sehat-sehat ma ate di hamu lae dohot ito. Sai ganjang ma umurmuna, sai saur matua ma hamu di haduan. Di ho Gibson dohot si Retta, berenami na ro marhuta na dao, alai dison do natorasmu ate, apala bapakmu dison do. Tadi sudah kalian dengar pemberkatan di gereja tadi, ya, yaitu kalian harus ikut apa yang dikatakan oleh pendeta tadi, itu menjadi sulu-sulu, menjadi patokan untuk hidup, ya. Dan di sini juga saya sampaikan sama berenami Gibson, ya, kau anak yang nomor 2, ya. Masih ada kakakmu. Kau doakan kakakmu cepat juga nanti, ya. Oke, sama Retta ya. Inilah tulang yang datang dari Tanjung Pinang. Ya, dua tulangmu kandung. Satu di Tanjung Pinang, satu di Batam. Ya. Jadi, panjanglah umur kalian, sehat-sehat kalian, dan cepatlah dapat momongan, ya, supaya bapak, mama bertambah sehat, ya, bertambah gembira, ya. Itu suatu keinginan dari bapak. Hari ini bapak sudah dapat ulos tingting, ulos apa? Pansamot yang seperti tulang pakai ini, ya. Jadi sangat, sangat luar biasa, Bapak. Ya, dan jadi tadi juga tuh tulang lihat semua undangan luar biasa. Puji Tuhan, itu semua berkat anugerah Tuhan, berkat Tuhan ikut campur, dohot di laengku, dohot itongku, i ma sada pasu-pasu di hamuna saluhutna. Jadi, ala hurang pas do au di hata, karena hata umpasa, umpasa ma dohot tu tulangmu, tulang na adong di Batam on. Gabe jala horas tumpahon ni Amanta na martua Debata. Mauliate jumolo tapasahat tu Amanta na Debata, dilehon di hita songon panuturion las ni roha manggomgom hita saluhutna sahat tu ujung ni ulaonta. Tarlumobi di hamu raja ni amangborunami, mandok mauliate godang hami saluhutna tu hamu. Tongtong hamu ditiroi hamu, tukar pikiran hamu. Suang songon i nang laenami na sian Tarutung, sian Siantar, angka itonami, mauliate. Di haroromuna saluhutna, boi hita pajumpang bohi di bagasan hasehaton. I ma songon mangulahon las ni roha, i ma di berenami si Gibson. Mauliate ma di Tuhanta, dipasupasu, diramoti hamu saluhutna, baik pe marsogot haduanna naeng mulak tu Tarutung manang tu Siantar. Asi roha ni Tuhanta, ditumpahi ma sude saluhutna pardalanan. Suang songon i do nang di hamuna laenami, itonami di bagasan tingki on. Tadok mauliate godang tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala simpul do ulaonta di bagasan tingki on dohot las ni roha dame. Antong songon hata ni natuatua ma dohononnami tu hamuna. Andor hadumpang ma tu togutogu ni lombu, andor hatiti tu togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma laengku dohot itongku pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Suang songon i do nang di ho bere Gibson, Tresia. Bahwasanya mungkin udah seharian lama kali kan. Beginilah sampai nanti maghrib. Ya, bersabar dan bertanggung jawab. Ini pemberkatan nikah. Semoga langgeng rumah tangga kalian melalui pemberkatan nikah tadi pagi di gereja yang kudus melalui hambanya. Ingat kalian pesan dan poda itu yang dari pendeta itu. Anggiat ma hamu sehat-sehat tu joloan on, ndang tiur pardalanan ni langkamuna. Suang songon i do, songon hata ni natuatua dohononnami. Eme ni Sitambatua ma parlinggoman ni siboro. Amanta Debata na martua, horas hamu tongtong diparorot. Tubuan laklak ma hamu. Emma tutu. Tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna saur matua. Sahat-sahat di solu ma, sahat tu Tigaras, toho di rondang di bulan. Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat gabe jala horas, tongtong diramoti Tuhan. Mauliate ma di Tuhanta. Ia. Jadi mauliate ma di parsaoranta, mauliate ma nang di Tuhanta. Di gokhon dohot joujou ni ibotonami dohot laenami, na sahat do tu tongatonga ni punguanta Toga Simatupang na gabe i. Ala ni i do haroro ni punguanta di bagasan ombas on, tangkas ma tutu di las ni roha ni laengku nang ibotongku, dohot do saluhutna pomparan ni ompunta marlas ni roha. I ma berenami, naung manjalo pamasumasuon sian bagas joro ni Tuhanta. Dari Punguan Toga Simatupang mengucapkan selamat berbahagia, bere, ya. Semoga rumah tangga yang berbahagia ke depannya diberkati Tuhan. Apa yang bere cita-citakan, Tuhan cepat kabulkan. Jadi, ito, lae. Molo tung pe holan hami nuaeng dison sian BPH Pusat, anggo angka anggota ni punguanta nangkin, nga parjolo nasida, i ma di na laho panumpahion songon pasahathon ganti ni ulos ni nasida. Jadi so tung manarita rohamuna dibereng hamu hami dison holan BPH Pusat na ro on nuaeng, dohot ketua sektor, uli las ma roha ni laengku. Sai anggiat ma tutu siganjang umur ma laengku nang songon i ibotonami. Martambatamba ma tutu silas ni roha nang songon i tu joloan on. Suang songon i berenami ya, bere kami ya. Ya, inilah punguan dari tulang Toga Simatupang yang ada di Batu Aji. Ya, selamat buat bere kami. Jadi dohononnami, asa bintang ma na rumiris, ombun ma na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe tung torop. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat na tu bontean. Nunga sahat, jala pasahatonnami ma ulos. Ulos siganjang rambu nang songon i ulos na hapal. Asa las ma daging nang songon i tondi ni berenami, ba Tuhanta ma na mangaramoti. Jadi molo tung pe songon on na boi dipasahat hami. Pasahat hami ma ra tu tulang na laho manjalo. I do? Iya. Boha tulang, naeng tu gondang ma jaloonmu. Santabi tulang. Iya. Asa lempang perasaannami. Mandok mauliate hami tu hamu hulahulanami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi di hamu hulahulanami Simatupang. Dilehon hamu do hata gabe, hata pasu, dohot di angka tangiang. I ma tu ianakkonnami dohot parumaennami. Ndang tarbalos hami rajanami sude i angka na uli na denggan naung pinasahatmu tu hami. Tuhanta ma na mambaloshon na uli na denggan tu hamu hulahulanami saluhutna. Nang di na mardomu sirang pe hita annon sian tongatonga ni bagas on, Tuhanta ma na manjoloi langkamuna, sahat hamu tu bagasta di bagasan las ni roha. Dung sidung hamu annon tulang, hulahulanami, pasahathon ulos holong. Molo tung pe so boi marbungabunga tanganmu tulang, hulahula, hubaen hami. Tuhanta ma i angka na manambai i angka pasupasuna, asa sititip ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon i pe na boi pasahat pamoruonmu, las ma roha ni badan dohot tondimu. Tuhanta ma na mamasumasu. Hupasahat hami ma tu hamu hulahulanami Simatupang. Iya, mauliate. Jadi di hamu pandenami, naeng ro ma hami pasahathon ulos sian tongatonga ni punguan. Jadi ala ibege hami do mulai sian pagi nangkin ndang adong dope dipalu hamuna ate. Jadi molo sahali on baen hamu ma jo ketabo, ketabo. Iya. Baen hamu ma ketabo, ketabo sian Sidimpuan. Ketabo, ketabo, ketabo dongan tu Sidimpuan. Musik ni salak saonari disi dongan, tonggi-tonggi sambot jaita bo. Musik ni salak saonari disi dongan, tonggi-tonggi sambot jaita bo. Tusi do, tusi do, ro do bujing-bujing i tu bongkena, jegit-jegit sude jingkar-jingkar dongan, jogi-jogi sude lago-lago. Jegit-jegit sude jingkar-jingkar dongan, jogi-jogi sude lago-lago. Ile baya, i dia muda manyapai ho. Ile baya, tabo, begeon tabo. Ketabo, ketabo, ketabo dongan tu Sidimpuan. Aso marhusip hita na dongan-dongan. Ketabo, ketabo, ketabo. Asa marhusip Marhusip hita marondongan. Ketabo, ketabo, ketabo. Tusi do, tusi do. Ro do bujing-bujing i tu pongkenan. Jeges-jeges sude jengkar-jengkar dongan. Jogi-jogi sude lago-lago. Jeges-jeges sude jengkar-jengkar dongan. Jogi-jogi sude lago-lago. Ile baya, ile baya. Idia muna manyapai ho. Ile baya. Tabo, megeon tabo. Ketabo, ketabo. Ketabo dongan tu Sidimpuan. Aso marhusip hita marondongan. Ketabo, ketabo, ketabo. Aso marhusip hita marondongan. Ketabo, ketabo, ketabo. Siboru Enggang. Ulang lupa hamu bayo anggo ke tu Sipirong. Mardalan tu Huta Baringin nang Parau Sora. Ai dalan na muju ma muse Pagaran Batu. Ke tu dolok, ke Batu Ola, tu Batu Ola. Ulang lupa hamu bayo anggo giot mardongan. Rap dohot pujing na jogi sanga pe na denggan. Aso adong dongan mangesek dope na mardalan. Pujing na jogi, siboru Enggang, siboru Enggang. Ai dalan na muju ma muse Dolok na Timbo. Dolok na Timbo. Marlangge dohot Simabuji nang Simagomago. Simagomago. Disi hatubuan ni uli hotang dohot kopi. Ima na sinuan ni siboru Enggang, pujing na jogi. Manua ma muse dongan tu Muara Siregar. Muara Siregar. Rap dohot pujing na jogi ke tu Salagundi. Tu Salagundi. Malo, malo ma ho dongan, malo mangikat janji. Aso ra ia i siboru Enggang, pujing na jogi. Ema dongan ke tu Sipirong i, tu bagas ni tulang marga Siregar, na so bahat disi, na pujing na jogi, na so marhusip i, na na ro on disi. Ienda. Horas, horas, horas. Tung denggan mardalan dibereng hami mulai sian manogot ni ari sahat tu tingki on. Jadi amangboru, on ma partingkian tutu hami hulahulamuna manogu berenami dohot borunami tu bagas na marampang na marjual. Asa tangiang hami tutu tu Amanta na martua Debata, marjual ma angka pasupasu las ni roha, tarlumobi pansamotan di berenami dohot tu borunami tu joloan ni ari on. Laos hot ma antong angka pasupasu ni Debata tu joloan ni ari on, nang songon i holong ni roha ni Debatanta tu berenami dohot borunami tu joloan ni ari on. Alai andorang so ditogu hami berenami, las rohanami mamereng hamu na mardongan tubu. Tung denggan do marture sude ulaonta, ndang terasa nga sampe di penghujung acara ma tutu di tingki on. Dohononnami ma di hamu luhutna sude amangborunami marga Sitorus, dohononnami ma, asa tampulan ni Sibaganding ma di dolok ni Pandingdingan. Horas ma jala gabe hamu na mardongan tubu, ala tangkas do hamu masipairing. Emma tutu. Jadi untuk bere kami, dohot untuk dan boru kami, mungkin nggak banyak lagi yang mau kau sampaikan. Dalam hal ini, ketika membuka, ketika ada rumah tangga yang baru, tiga hal yang paling penting. Artinya seperti ini. Kiranya diberkati Tuhan rumah tangganya, seperti yang saya bilang tadi, langgeng sampai kakek nenek, atau bahasa Bataknya sampai saur matua, ya. Kiranya Tuhan memberkatinya. Terus yang kedua, diberkati Tuhanlah senantiasa apa yang menjadi kerinduan, terlebih untuk kerinduan cepat dapat momongan, diberkati Tuhan parianakhonon, kiranya Tuhan senantiasa memberkati rumah tangganya, ya. Dan yang ketiga, senantiasa Tuhan memberkati apa pun yang menjadi pekerjaannya, Tuhanlah yang senantiasa memberkati. Kiranya rumah tangga yang berbahagia, rumah tangga yang diberkati. Ya. Jadi, songon i ma di hamu parmusik nami. Naeng toguon nami ma bere nami dohot boru nami tu bagas ni nasida. Baen damang ma musik na hombar tusi. Gabe ma.